Apostle Kassy Chukwu, e don talk wetin go go land am for Aso Rock o. E don talk wetin go make Tinubu come begin dey look for am. Hey, e don dey plant seed of say make person take kpai somebody for Tinubu wife mind. Say if Tinubu wife just carry pillow press Jagaban, e don finish. Or you put one small something for inside e food, e don chop am, e don finish. Hey, this one wey Kassy talk so, hey, e go land am for where e no suppose to land am o. Apostle Kassy Chukwu, uwe tore o. Hey, eyalihi, Apostle Chukwu, hey, na wa o, this one wey e talk so, hey, make una come o, make una come watch this video, make una hear wetin Kassy talk. For those of una wey no know who Kassy be, hey, Kassy, e call himself say he be man of God. And he still be Apostle Johnson Suleman son-in-law, abi father-in-law, abi spiritual son. I no come know which one he be again. Na this same Kassy, na come still enter the lion's den. Wey we come see am say come go dey kneel down for Mercy City, dey beg Jeremiah several times. In fact, Mercy City na him home. Any small thing, if you just talk something, dem just call am. The next thing wey we just dey hear, na lie down e go dey lie down. We dey show, dem dey show am for live video. E don talk another one wey go land down for another problem now. Na look we dey look o. Bola Tinubu don see this video. The next thing we go dey hear na private jet go come carry you go give Bola Tinubu. We no dey o. Kassy. Make una watch this video. So na BOD TV. Make una share this video. Share am, share am. Jagaban wife poison Jagaban for no dey do all this thing wey dey do so. Aha. Na the hear thing I dey talk so. Yes, sir. I no say make wife poison am o. I no say make e no still poison am. Wey dey shout, "Old man cannot lead us. Old man cannot lead us. Old man cannot." I wish something just minister to woman, just put small slow poison. The man take and join this condition. By now, if I no even see primary, but the woman still dey prepare, still dey prepare better food for the man. Make the man take dey strong, dey contest. Two of them dey sleep the same bed. Nothing don tell this woman one day. Use pillow press him nose. Una dey hear wetin I dey talk so? But if the woman touch am, e go say, "Run, run straight to France, France. You wan die so, go, go, go take treatment." Women have the power to help this country. I wish all these wicked politicians, God can just touch their wife. Yes, sir. All these evil politicians that are looting our money. Just one night, may God just minister to them. Say, "My daughter, my daughter." Open your How much is poison? You go say 150. You say, "Put it on your husband food." They'll just drop am for their husband food. For throughout that month, you go see clearance, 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 clear. Late governor, former governor, ex-governor, former president, president, governor, all of them. They'll just dey sleep, die, sleep, die, sleep. Wetin kill them? Poison, poison. You will see, we will mock their wife as an hero. As I talk now, maybe na God dey tell me, make I tell them. ODTV board. In case the first time you come here, please don't forget to subscribe and hit that notification bell for more uploads.